Qué sueño, la verdad, qué sueño. Estas chicas ya se fueron, por fin. Como era día sin mochila, me equivoqué, hermano. Le hice lonchera, me dijeron. Todo eso lonchera para mañana. Voy a dejar sus cosas aquí. Uy, qué sueño, la verdad, Uy. Ay, a lavar los platos. Voy a hacer mi desayuno y también para mi esposo que todavía hoy no trabaja. Qué bueno que nosotros no trabajamos, que estamos libres hoy. Llegué esta chica, vamos a hacer almuerzo todos juntos de familia, ir a la casa de la abuela, todo. Bueno, organizar. Espérense chicos un momento, organizo por aquí. Bueno chicos, ya voy a terminar esto. Entonces voy a colocar esto aquí. Este botellón aquí. Y esto aquí. Ay chicos, estoy la verdad muy enojada. ¿Cómo así que ella no pueda? Y además, chicos, no es sencillo, pero no tengo una nueva cosa de frutas. Bueno chicos, vamos a hacer el desayuno para mi esposo. Y cosas nutritivas. Le voy a decir que quiere, que voy a hacer esta nevera para que no se me vaya todo al carajo y después me digan que debo que pagar mucho de la luz. Ay, espérense. ¡Ay! Mi celular, ¿qué hace acá? Ay, Dios mío. Todavía levántese la ropa. Ok. Mi esposo ahí durmiendo. Por fin duerme sin zapatos, por fin. Bueno, a despertarlo. Cariño. Es hora de despertarse. Hasta cambié de postura cuando la iba a despertar. Ok, voy a colocar una alarma así. ¡Ah! ¿Qué pasó? Pues vamos a desayunar, cariño. No me estabas escuchando. Bueno, sabes que las nenas ya se fueron a la escuela, ¿verdad? Entonces aprovechemos. ¿Cómo? Que ya se fueron. Sí, aprovechamos. Ay. ¿Y cuánto te va a comprar una nota, No sé, cariño. Más tarde. ¿Y qué vamos a hacer? Desayuno para nosotros dos. Mientras tanto, elige un programa que debemos que ver. Y organiza la sala, por favor. Y esto es tuyo. Pues no sé, bótalo. Era el hospital que me regaló, pero ya no lo quiero. Bótalo. Ok, ya lo boto. Yo voto, voy a elegir el programa. Mira tanto una foto de nuestras hijas. Uy, qué lindas fotos. Uy, que no se me ven. Carajo, no se ven, ni un pelo. Acá se verán. No sé, chicos, no se ven. No sé por qué todo está mal bloqueado. Ya dijiste lo que vamos a ver, Roberto. Todavía no, espérate. Voy a prender la televisión a ver cuál vamos a ver. Ok. Bueno, voy a pedir por delivery. Yo ya lo pedí hace ratito y no me ha llegado el pedido. Pues claro, me ha llegado. Ding dong. Pase, mijita, la puerta está abierta. Ay, chingado. La máquina me va a traer las cajas que se me olvidaron. A ver, ¿qué esta señora que pidió? Le voy a decir a la máquina. Ay, esta señora pidió 3 mandarinas. No sé para qué quiere tantas. Y 3 peras. Ay, los cajitos. Yo tengo esta aplicación. Ay, rápido, esta señora me explica estrellas. Bueno, chicos, no digan nada a esta señora. Ya llegué.
Ya voy. Chica, no sé por qué se demoró tanto, pero bueno. Esto parece recién empacado rapidito, ¿eh? Es que lo empacamos muy rápido. Acá apague. Ok. Gracias. De nada. Bueno, chao, señora. Y no sé por qué la nota muy dada, chicos, ¿eh? No la nota muy dada de los comentarios. Yo, bueno, me voy antes que me descubra. ¿Qué la dais? Bueno, chicos, voy a hacer las cosas. Voy a poner esto aquí. A ver si me llegaron lo que quería. Bueno. Tiro tres peditas. Bueno, voy a utilizar estas y estas. Y las demás las voy a guardar. Esta también. No sé por qué me asustará esa señora, como si se hubiera olvidado el pedido. Bueno, a cerrar esto y a cortar. Que ya sabemos muy tarde. Ya corté primero. Voy a ponerlo aquí. Ahora el segundo. Ay, se me cayó. Eso, chicos, a ver si lo agarro. Bueno, ya lo agarré. Lo voy a dar porque se me cayó. Dame la peda. ¿Cómo no? Hay que lavar todas las frutas. Ya voy a lavar juntas. Bueno, listo. A dejar el cuchillo. Mejor dicho. A ver, unos platitos por aquí para hacer salada de fruta. Ay, esto ni cabe. La verdad es que sí, no cabe. Pero voy a hacer algo mejor que eso, chicos. La verdad. Ay, no, se me cayó otra vez la boca. Como 1000 veces que se me cayó. El plato por aquí. Bueno, ya hice mi casa de frutas. Para hacer a este señor. Vale, está mucho. Primero que todo, le pedí unos waffles, porque acá no hay. No le digan nada, ¿eh? Que no se prepara waffles. Que me van a llegar volando, me dijeron. Ay, no sé. Me siento un poco dada por esa señora que viene ahora. Bueno, van a llegar los waffles volando. No digan a mi esposo porque después se enoja. Y dice que después yo no le quiero hacer nada. Bueno, que llegue rápido, que quiero preparado con las frutas. Besito, cariño. Nada. Que llegue rápido. Después boto la caja de helado. Ok, los dos waffles que no sé preparar. Cortamos esto para que mi cariño no sepa. Y vamos a hacerle. Vamos a sacar un plato, chicos. Un platito. Esto viene muy frío. Es que están así. Le voy a colocar el tiempo. Listo, está. Voy a colocar también este. Listo, está. Creo que ya están hechos. Uy, ya están hechos. Voy a servir un plato muy grande porque siempre no le gusta que sirva un plato chiquito. Pancakes. Voy a mejor uno, ¿no? Uno se va a dar cuenta que le falta uno, ¿cierto? Yummy. Y colocarle este. Bueno, terminamos su plato. Genial. Yo ni sé qué hace, yo cuenta que me lo comí. Bueno, voy a dejar esto aquí. Voy a servir esto por aquí. Esto por acá. No digan nada, chicos, ¿eh? Después me gana. Ese señor que siempre se enoja. Ok, espérense un momentito, chicos. ¿Dónde está la cosa? Para hacer los cierto, chicos, ¿dónde está? ¡Ah! ¡Oh!
¡Au! ¡Mi cabeza! ¡Ay! ¡Ay! ¡Ay, mi cabeza! ¡Ay, Dios mío! Me tengo que sentar. Cariño, ¿qué? ¿Tienes un kit médico o algo? No sé, espera, le digo, a ver, voy a ver. Es que me golpeé la cabeza y siento que no se me mueve, no siento la cabeza, la verdad. Estoy como tonta. Ay, ay, Dios mío. Ay, Dios mío. Cariño, ya trae el kit médico. Ya voy, trae de todo, que programa de todo hecho. Pues. No sé qué le pasó a mi esposa, porque no voy a exagerar, ¿no? ¿Ustedes qué dicen? ¿Qué dijiste? Nada, nada. Voy a ver si alguien de mi familia tiene kit médico. Esperen, chicos, que están saliendo de las familias. ¿Tú lo tienes? No. ¿Tú lo tienes? No. ¿Tú la caja? ¿Tú lo tienes? No. ¿Tú lo tienes? No. ¿Tú lo tienes? No. ¿Tú lo tienes? No. No sé. ¿Qué pasa, chicos? Nadie de mi familia tiene kit médico, ¿no? ¿No? No. Ah, qué rápido. No. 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 Chicos, no sé. Creo que nadie de mi familia lo tiene. A ver este. A ver este. A ver este. Creo que ya me vendí. Cariño, no hay kit médico. ¿Qué? Ay, este desayuno está rico. Vamos a comer, ¿verdad? Ay, cierto, está lastimada. No se me mueve la cabeza. No siento nada en mi cuerpo. Además, no siento ninguno. A ver, mueve la cabeza. Pero ya estoy viendo. No la veo moverse. Cariño, creo que se te rompió el cráneo. ¡Ay, qué asco! ¿Qué pasó? Te rompiste el cráneo. Ay, llama a una ambulancia, pues yo no sé. ¡Ay, Dios mío! Ojalá que mi padre se accidente de una vez. ¿Dónde está la cabeza que vamos a regalo? Yo voy a estar buscando. La tabla de regalo. Mejor llame el celular. ¡Por favor! ¡Ah! No sé qué le pasó a mi esposa que después se rompió la cabeza. Cada vez. Y ya cállate, no. Ay, no. Esto no puede ser posible. Ay, se va bien. Hola. Otra vez llamando. ¿Qué pasó ahora con Separa? ¿Se cayó otra vez? No, se rompió el cráneo y no puede mover la cabeza. Por favor, no sé cómo sigue viva. Por seguro viste que el cráneo atravesó su cerebro. Yo ni lo vi. ¿Qué asco? Para mirar. Bueno, ya vamos para allá. Y háganle rápido, que mi esposa ya va sangrando. Ok, cálmese, que ya vamos. Ok, chao. Uy, ya va yo. La ambulancia. Ojalá que tenga camilla. Que la última vez no te quiero. Cariño. Ay, espérate, te trajo una pastilla o algo. Ya te de cerebro. Cariño, me duele. Me palpita. Tómate esta pastilla. Mientras tanto. Tú eres tonto que eso no me va a ayudar. Ay, Dios mío. Además me quiero comer el desayuno de una vez. ¿Cómo que de una vez? Tú ves, ahí viene la ambulancia. ¿No viste la dirección? Sí, ya la vi. Espérate que la llamo otra vez.